Rozpad sieci, zbaszczony. Czuję jego nieświeży oddech. Najpierw zadaję lekki cios, ale i tak przeszywa mnie ból. Naciska i wchodzi głębiej, raniąc dotkliwie. Ma zaciętą minę i pusty wzrok. Bierze szeroki zamach, wali. Bije mocno, z całej siły opiera się na narzędziu, szarpie i rozrywa. Zostaw mnie, przestań, krzyczę, ale on nie słyszy i znów uderza. Nie chcę tego, nie wytrzymam. Opowieść Iskandera, Szejka Alcazar. Świst, huk, puk, stuk. Wiała i pochukiwała. Zmieniała kierunki wiatru, aż zamilkła. Wyczerpała mnie jej przemowa. Otarłem pianę z ust. Nic już nie wymykało się z zagrody moich zębów. Dygotałem. Ostatni pogłos słów drgał mi jeszcze głęboko w trzewiach. Ucichła, ale zostawiła ślad. Pył i osad na sercu. Skóra mi pociemniała od jej granitowego oddechu. Szczyt cierpiał. Czogori bolało. Powiedziała, że to wszystko moja wina. Krzyczała, choć wiedziała, że słuch mam świetny. Na nic się zdało zatykanie uszu. Głos wiejący z doliny rozlegał się głęboko we mnie. Musiałem pokornie spuścić głowę, nie upilnowałem jej. Nie wywiązałem się z powierzonego mi zadania. Wierzchołek oskarżał mnie o zdradę. Twierdził, że zaprzedałem się ludziom. Zbyt wielu ich pojawia się na lodowcu. Na nic się zdały moje zaprzeczenia. Duża góra była wściekła i nie chciała mnie słuchać. Mówiłem jako herold królowej, ale ona się zmieniła. Mruczałem modlitwę. Prosiłem o wybaczenie i przez cały czas się obawiałem, że to nie wystarczy. Ten, który zginął, zobaczył rzeczy nieprzeznaczone dla jego oczu. Naruszył tabu. Nic już nie będzie jak dawniej. Choć zabrał ze sobą tajemnicę na tamten świat. Drżałem ze strachu przed gniewem bóstwa. Zarazem obolały od krzyku człowieka, któremu demony wiązały powróz na szyi. Wyciągnąłem zza pazuchy bukłak i łapczywie opróżniłem. Uspokoiłem rytm serca, zgrałem go na nowo z oddechem, tak jak się stroi instrument. Liczyłem wdechy i wydechy. Regulowałem organizm wstrząśnięty kolejną tragedią na szczycie. Udało mi się podnieść, usiąść. Wciąż drżąc, włożyłem do ust kawałek placka, powoli go przeżułem. Wystawiłem zmarszczki do słońca, żeby mnie ogrzało, przywróciło obieg krwi, rozmasowało mięśnie stężałe od wrzasku z tamtej strony. Bolało mnie gardło, ale nadal żyłem, a woda szemrała w kanale irygacyjnym.